Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Fidèles auditeurs de Radio Maria, bonsoir et joyeux Noël à tous. Bienvenue à notre émission du dernier vendredi de l'année, Nos amis du purgatoire. Au microphone, vous avez Nathalie Bouelassa et à la réalisation, notre frère Ghislain Igouya. Chers auditeurs, nous sommes toujours dans la dynamique de la préparation à la mort. Et ce soir, nous abordons un autre aspect qui est la crainte de la mort. Nous avons tous peur de la mort et nous savons pourquoi. Parce qu'il y a la peur de l'inconnu. On se demande ce qui se passe de l'autre côté du rideau. Mais l'Église est là pour nous préparer. Nous sommes en temps de fête. Les fêtes de fin d'année, c'est la joie, la joie du Sauveur qui est né au milieu de nous. Mais cela ne doit pas nous empêcher de penser à ce qui est essentiel dans notre vie, la vie éternelle qui nous attend. Je souhaite à tous d'excellentes conditions d'écoute sur la fréquence mariale. La parole de Dieu de ce soir se trouve dans l'Évangile selon saint Jean, chapitre 11, versets 25 à 26. Jésus lui dit : « Moi, je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi, même s'il meurt, vivra. Quiconque vit et croit en moi ne mourra jamais. Le crois-tu ? » Bayaya, bubu yayi na dernier vendredi ya ngonda ya décembre ya mvula ya 2024, beto ke na kuzonzila boma ya lufwa. Beto me zaba ti beto nyonso ke na boma ya lufwa samu na luzingu yina beto ke na kunata awa na ntoto. Na ndinga ya Nzambi, Mfumu Yezu ke na kuzonza: Mu kele la résurrection na luzingu, luvumbukulu. Yina ke kwikila na munu, ata yandi kufwa, yandi ke zinga seko. Yina ke kwikila na munu ke kufwa ve. Nge ke na kukwikila yawu? Ya zola zonza ti beto fwana kukangama na Mfumu Yezu, yina ke na kupesa beto promesse ya luzingu ya seko, samu ti ni yandi muntu kele luzingu. Dans ce passage, Jésus rappelle sa promesse de vie éternelle. Face à la peur de la mort, il est réconfortant de se rappeler que, en croyant en Jésus-Christ, la mort ne marque pas la fin, parce que les croyants savent qu'ils continueront à vivre dans la présence du Seigneur. Ces paroles de Jésus invitent à croire en cette vérité, offrant de l'espérance face à la mortalité. Beto nyonso me zaba yinki ke na kuvingila beto na manima ya lufwa, na manima ya luzingu yayi. Beto ke ba pèlerins, beto ke na kuluta, muntu ni muntu na kilumbu ya yandi yina Nzambi me sola. Na kilumbu yina ngunga yango ke bula samu na nge na munu, ata muntu lenda kumanga yawu. C'est un passage obligé. Ata muntu ke mangaka lufwa, quelle que soit ba condition ya yandi. Ni yawu yina bayaya. Puisque beto me zaba que ya ke passage obligé, nous devons nous préparer. Mutindu beto ke se préparer ke Na ntangu yina beto ke kwendaka na nzietolo awa na ntoto, beto ke bongisaka babima, beto ke yidika babima yina beto ke bika, yina beto ke nata, beto me préparer voyage yina beto ke salaka awa na ntoto. Mais voyage yina ya non-retour, yina me lutila mfunu na ba voyage nyonso, est-ce que beto ke bongisaka yawu? Un chrétien a de grandes raisons de craindre la mort. C'est le premier point que nous allons aborder. Un chrétien a de grandes raisons de craindre la mort. Ce qui ne doit pas s'entendre de cette crainte honteuse, lâche et déshonorante que l'on nomme proprement la peur, qui rend un homme tremblant et timide lorsque la vie est en péril. C'est une faiblesse indigne d'un homme. Il s'agit uniquement de cette crainte raisonnable et réfléchie qui n'envisage la mort que par rapport à l'éternité où elle nous conduit. Crainte qui n'est point incompatible avec le courage, parce qu'elle est toujours soumise à l'empire de la religion et du devoir. Or, cette crainte de la mort est fondée sur la juste sévérité du jugement de Dieu qui la suit immédiatement et qui décidera de notre sort pour l'éternité. Seigneur, disait le roi prophète, si vous entrez en jugement avec votre serviteur, qui pourra être justifié devant vous ? Qui pourra soutenir les regards de votre justice ? Bayaya, mutindu mu me zonza yawu, beto nyonso ke na boma ya lufwa. Kasi, quel que soit boma ya beto, ntangu yina ke kumina mosi na mosi ya beto. Yayi beto ke na kuwa émission yayi, yi ke na bayina ke na kwenda, samu ti ntangu ya bawu me kulunga. Nyonso ke na maboko ya Nzambi. Ni kuna beto fwana kubongisaka bantima ya beto, samu na voyage yayi ya non-retour, yina ke na kuvingila beto nyonso. Chrétien fwana vanda na boma ya lufwa. Mais boma yina fwana kupousser beto na kutala luzingu yina beto ke na kunata na ntoto. Ya kuvanda boma ya mpamba ve, mais boma yina ke nata beto na nzila ya mbote. Ni boma yina ke sala ti beto sola na kubika masumu, na kuviluka, na kuchanger luzingu ya beto. Ni masumu ke pesaka beto boma ya lufwa. Parce que beto me zaba qu'il y a un jugement qui nous attend. Comme il est dit dans la lettre aux Hébreux, il est donné à l'homme de vivre puis de mourir. Parce que il y a le jugement qui nous attend aussitôt après notre mort. Le jugement particulier. Mosi na mosi ke luta na tribunal yina ya Nzambi. Et na compte ya préparation ya beto na lufwa, ntangu nyonso beto fwana kupenser na ya bilumbu nyonso. Si Dieu m'appelle aujourd'hui, qu'est-ce que je vais lui présenter ? Quelle vie je vais lui présenter ? Nzambi muntu me zaba luzingu ya mosi na mosi. Mais beto mosi mpe beto ke na conscience yina ke lakisaka beto ti beto ke au rouge, c'est-à-dire que beto me s'écarter na Nzambi, na mambu yina beto me kusala. Nzambi pesaka beto conscience yina ke zabisaka beto ti mambu yina beto ke na kusala ya kele mbote ve. Bayaya, na manima ya nzimbu yayi, beto ke landa émission ya beto. Ne craignez pas pour votre temps, ne craignez pas devant la mort. Levez les yeux vers le Seigneur, qui établit son peuple cœur. Levez les yeux vers le Seigneur, qui établit Après ce coussin musical, nous revenons à notre émission Nos amis du purgatoire. Et ce soir, nous parlons de la crainte de la mort, toujours dans le cadre de la préparation à la mort. Seigneur, si vous entrez en jugement avec votre serviteur, qui pourra être justifié devant vous ? Qui pourra soutenir les regards de votre justice ? Kana nge tala masumu ya beto, Mfumu Nzambi, nani lenda telama na meso ya nge? Beto me zaba ti ata muntu ve kele na disumu ve. Ni yau yina beto fwana kubonzila kiadi ya Nzambi bilumbu nyonso ya luzingu ya beto, samu ti bilumbu nyonso beto ke bwaka na masumu. Na yina beto ke penser ntangu ya lufwa ya beto, ya fwana kupesa beto boma ve en tant que chrétien, kasi ya fwana kubambula beto moyo ti kilumbu ke kwisa, beto ke zaba kutula na mantwala ya Nzambi luzingu yina beto me kunata awa na ntoto. E beto me zaba déjà kana luzingu ya beto ke mbote to ya ke mbote ve, samu ti Nzambi pesaka beto conscience yina ke zabisaka beto diambu yayi nge ke na kusala ya ke mbote, diambu yayi nge ke na kusala ya ke yimbi. Même si nge ke sambilaka ve, nous avons tous la connaissance du bien et du mal, parce que chacun de nous est doté d'une conscience, quelle que soit sa foi, sa croyance. Même mwana ya fioti ke zabaka ti mambu yina yandi ke na kusala ya ke mbote ve. Ni yau yina yandi ke sala ya ve devant babantu. Yandi ke zonza ya ve devant ba parents ya yandi. Parce qu'il est conscient que ya ke mambu ya yimbi. Yina ni conscience yina Nzambi pesaka beto. E kilumbu yango ya lufwa, beto fwana kupréparer yau. Yayi beto ke na ntangu ya fête, ya ke kilengi. Mwana Nzambi me butuka na kati-kati ya beto, ba fête ya fin d'année kele, kasi beto kota ve na pongi ya ba fête yayi, samu ti ya ke vandaka mpe ba occasion mingi ya chute na kati-kati ya beto. Occasion de chute na kati-kati ya beto, ba moment ya ba fête, parce que nous sommes distraits. Chute, même na kati ya inzo ya Nzambi, nge se confesser ve, nge bokisaka ve ntima ya nge, parce que ya ke fête, ya ke kilengi, ba lumière, les beaux chants et tout. Na mulonga ya communion nge yandina, sans passer par la confession. Zaba ti yina communion sacrilège nge ke na kusala. Moment ya ba fête, ya ke changer ve ba commandement ya Nzambi. Les commandements restent les mêmes. Ce qui est interdit en temps ordinaire le reste aussi pendant les moments de fête. Relâchement ke vanda na moment ya fête, parce que na kilengi yina, mingi mpe beto ba chrétiens, beto me kuma mutindu ba païens. Beto me zimbana ti beto ke bana ya Nzambi. E bandiatulu ya beto ke na kulakisa ti beto ke diaka kintwadi na Nzambi ve, samu beto kele na ntangu ya fête. Mais masumu yina ke compter comme d'habitude. C'est pas parce que beto ke na temps ya fête que relâchement ke kusala ti beto kubwa na masumu yina beto ke salaka attention d'habitude. Le diable est là. Il rôde. Il cherche qui prendre, qui faire tomber. Beto vanda vigilant bayaya na ntangu yayi ya ba fête. Beto sala attention na luzingu ya beto. Parce que le péché est là. Il nous guette. Beto kota ve na distraction. Na point ya ntete beto me tanga, un chrétien a de grandes raisons de craindre la mort. Na point ya zole beto ke tala, quel est l'usage de cette crainte ? À quoi peut servir cette crainte de la mort ? Elle ne doit point nous rendre timides et irrésolus lorsqu'il faudra perdre ou exposer notre vie. Elle ne doit servir qu'à nous engager à bien vivre. Car Si la mort n'est véritablement à craindre que parce qu'elle sera suivie d'un jugement si terrible et si redoutable, que ne dois-je pas faire pendant que je suis encore sur la terre pour sanctifier tous les jours de ma vie, pour expier mes péchés et pour apaiser la colère du souverain juge ? Ba ke na kuzonza na beto, boma ya lufwa, inki ya fwana kunata na luzingu ya nge chrétien? Boma yina ya kele ya mpamba ve. Mais ya fwana kubuta bambuma na luzingu ya nge na munu. Samu na ntangu yina beto ke na boma ya lufwa, samu na jugement, mfundusu yina ke na kuvingila beto, beto fwana kupenser na kutala luzingu ya beto. Elle ne doit servir qu'à nous engager à bien vivre, revoir notre vie, faire notre examen de conscience, surtout en cette fin d'année. Comment avons-nous marché en présence du Seigneur durant toute cette année 2024 ? C'est l'heure du bilan. Et chacun de nous, à l'occasion de ces fêtes de fin d'année, devrait faire le bilan de sa vie spirituelle. Nzambi me bika nge année 2024 yayi. Nge ke na kuzinga. Mingi ke kota na 2025. Ba ya nkaka ke suka na 2024. Wapi bilan nge ke na kusala na luzingu ya nge? Inki ya mbote nge me relever na mvula yayi? Wapi ba effort nge me kusala na meso ya Nzambi? Wapi sika nge fwana kusala diaka ba effort samu na mvula yina ke na kwisa? L'heure du bilan. L'heure du bilan, et avec Dieu, on ne peut pas tricher. On ne peut pas tricher, puisque c'est lui qui sonde les reins et les cœurs. C'est lui qui sait ce qu'il y a au fond de notre cœur, ce que les autres ne voient pas. Rien n'est caché à ses yeux. Il voit tout, il sait tout. Et avec lui, nous ne pouvons pas tricher. C'est l'heure du bilan de cette année 2024. Beto mingi kele awa, mais kaka Nzambi me zaba nani ke kuma ve na 2025. Kaka Nzambi muntu me zaba. Sala bilan ya luzingu ya nge na mvula nyonso yayi me kuluta. Nge zaba ve kana na nkokila yayi Nzambi ke bokila nge. Kani mbasi na suka Nzambi ke bokila nge. Beto fwana kuvanda na habitude ya kusalaka bilan ya luzingu ya beto na ntwala ya Nzambi. Luzingu yina beto ke na kunata. Wapi mutindu beto ke na kuzinga na bampangi ya beto? Wapi mutindu beto ke na kuzinga na ntwala ya Nzambi? Puisque l'heure du bilan finira par arriver. Yayi nge mosi ntete ke na kusala bilan ya nge, mais vrai bilan ni yina ke kusalama na mantwala ya Nzambi, kana yandi me bokila nge. Ni mutindu yina beto fwana ku utiliser boma ya lufwa na luzingu ya beto. La crainte de la mort, mais en tant que chrétien. Pas en tant que païen, parce que chrétien zaba yinki ke na kuvingila yandi na manima ya lufwa. Il y a le jugement, mais beto ke lomba ngolo na Nzambi ya kudiata mutindu yandi me kuzola, pour que na manima ya jugement yina, na manima ya bilan yina, beto kota na kilengi ya Nzambi. C'est l'espérance de la vie éternelle. Yina ke pesa beto ngolo ya kudiata na kati ya kilengi, na kati ya mpasi, na kati ya bimbevo, na kati ya ba contradiction, ba épreuve nyonso yina beto ke na kubwabana na luzingu ya beto. Beto zimbana ve ti yina ni ngolo ya ke pesa beto na luzingu ya beto. Bayaya, beto ke lomba diaka mwa nzimbu avant na ku continuer. Vous qui poignez sous le fardeau, vous qui cherchez le verre d'eau, Merci à Ghislain pour ce coussin musical et nous revenons à notre émission. Nous parlons ce soir de la crainte de la mort. Le premier point abordé parlait du chrétien qui a de grandes raisons de craindre la mort. Pourquoi craindre la mort ? À cause du jugement qui nous attend. Et au deuxième point, nous avons parlé de l'usage de cette crainte de la mort. À quoi doit servir cette crainte de la mort ? Elle doit nous servir à nous préparer, à revoir notre vie, à améliorer notre vie en pensant au jugement qui nous attend à notre mort. Bayaya, na ntangu yayi beto ke kota na témoignage. Un homme gravement malade avait peur de mourir. C'est normal, beto nyonso ke na boma ya lufwa. Ses nuits étaient très agitées. La religieuse infirmière lui proposa de voir un prêtre pour calmer son angoisse. Avant l'arrivée du prêtre, la religieuse va rencontrer ce monsieur. Son épouse est présente. Le malade est très fatigué. La dame explique que le malade avait demandé la visite de tous ses frères la veille. Ce moment a été très important pour lui et lui a fait du bien. Pour faire écho à la rencontre familiale, la religieuse a choisi le passage de Matthieu, chapitre 11, verset 28, où il est écrit : « Venez à moi, vous tous qui êtes peinés. » Une manière de prolonger cette démarche de vérité qu'il a souhaité vivre avec ses frères et l'enraciner en Dieu. Ce temps de célébration est d'une grande intensité, car ce malade qui ne peut pas ouvrir les yeux tant il est épuisé, manifeste une présence totale à ce qui se vit. La paix le gagne. Nous le voyons réellement. Le lendemain, le malade révèle à la religieuse que la célébration d'hier avec le prêtre l'a vraiment apaisé. Il est mort deux jours plus tard en toute quiétude. Bayaya, na témoignage yayi ba ke na kuzonzila beto tata mosi vanda me kuma na ntangu ya lufwa, yandi vandaka na kimbevo. Yandi vanda agité samu na boma ya lufwa. Beto me zaba ti beto nyonso ke vanda na boma ya lufwa. Ses nuits étaient très agitées, na mpimpa yandi vandi lala ve. Samu ti yandi vanda agité, kidzunu vandaka ve. Religieuse yina vanda infirmière na l'hôpital yina me zonza na yandi: Est-ce que nge lenda kubwabana na mupelo samu na confession, pour que nge solola na yandi? Yandi me ndima. Avant mupelo kwisa, religieuse me kwenda tala tata yango. Kento ya yandi mpe vandaka kuna. Mbevo vandaka fatigué. Ni kuna kento ya yandi ke zabisa na religieuse ti mazono tata yina bokilaka bampangi ya yandi nyonso samu na kusolola na bawu, samu na kulombasana nlemvo. Mutindu ba kuvukanaka na bampangi ya salaka yandi mbote mingi. Na manima, religieuse ba vandi vingila mupelo kwisa samu na musambu, na confession, na sacrement des malades. Mupelo me kwisa, yandi me kubanda prière. Malade ke fatigué, yandi ke na kulenda ve kufungula bameso, mais ba ke na kutala ti yandi ke na kuparticiper na musambu yina ke na kusalama. E ya ke na kukotisa yandi kidzunu na kati ya ntima. Kidzunu me vutuka na ntima ya yandi. Na manima ya musambu yina, kilumbu mosi me luta, religieuse me kwenda tala diaka mbevo yango. Ni kuna yandi ke na kuzonza na yandi ti musambu yina mupelo salaka mazono ya me pesa munu kidzunu. mu ke diaka na boma ve. E bilumbu zole me kuluta, tata yango me kufwa na kati ya kizunu. Bayaya, na ntangu yina beto ke vandaka na kimbevo, kana dikanda to ndiku me zonza beto bokila mupelo, ya zola zonza ve ti yina mupelo ke kwiza sala prière, nzila ya lufwa ya nge me kufunguka. Ni mupelo ve ke nataka lufwa à travers sacrement yina yandi ke kwiza pesa. Sacrement yina samu nge kufungula ntima ya nge. Nge kwenda ve na bamambu yina nge kukangaka na ntima. Sika yina nge ke na kwenda na lufwa, ya ke kanga nge nzila, nge fwana kubongisa ntima ya nge awa, avant nge kwenda. Ni yau yina ba ke lombaka na beto na kuzimbanaka ve mupelo na ntangu yina beto ke belaka. Mupelo lendi kwiza pesa nge sacrement ya ba malade, mais nge me kufwa ve, nge me beluka. Samu ti sacrement yina mpe ke nataka guérison ntangu ya nkaka. C'est Dieu qui décide si à travers ce sacrement nge ke beluka to nge ke kufwa. Mais beto fwana kutula kiminu, ya ke ba sacrement ya l'église ya beto, beto fwana kunégliger yau ve. Tata yina me tala ti yandi me kuma fatigué, bilumbu ke diaka mingi ve ya yandi awa na ntoto, ni kuna yandi ke bokila bampangi ya yandi, baleki, bayaya, samu na kulombasana mulemvo. Ya ke mpe mbote na kulombasanaka mulemvo na kati ya dikanda kana mpangi ke na kubela. Samu ti ntangu ya nkaka ya ke bamambu yina ke na kubelusa, yina ke na kubelisa. Muntu ke na kutalisa mpasi. Bamambu, masumu mpe ke natinaka beto bimbevo. Yandi me sala propreté na kati ya luzingu ya yandi na ba frère ya yandi. Yandi me zaba ti mu ke diaka na bilumbu mingi ve. Yandi me kusukula ntima ya yandi, yandi me kufungula ntima ya yandi. E ya me natina yandi kizunu. Mumpelo mpe me kwisa diaka kusambila. Kento ya yandi ke kuna, religieuse ke kuna, ba me sambila, ba me pesa yandi ba sacrement, ba me pesa yandi communion. Ya me pesa diaka yandi kizunu, e ya ke katulaka boma. Kana nge me zaba ti nge me se confesser, Nzambi ke lemvukilaka. C'est vrai qu'il va rester la réparation ya masumu yina nge me confesser. Mais déjà nge me se confesser, Nzambi me lemvukila nge. Ya fwana kukatula nge boma ya lufwa. Ya fwana kuvutula nge kizunu na ntima. Ni yina me kusalama na tata yayi. E na manima ya musambu, yandi me zabisa religieuse ti ya tieleka musambu yina mupelo kwiza sala mazono, ya me pesa munu kizunu, ya me katula munu boma. E ni kuna bilumbu zole lutaka, tata yango me kwisa kufwa na kati ya kizunu. Bayina ke sala na l'hôpital ba ke talaka wapi mutindu babantu ke fwaka. Bau nyonso ke kufwaka ve mutindu mosi. Ike na bayina ke kufwa na kati ya kizunu, ike na bayina ke vandaka agité. Kana confiance kele na Nzambi, nge me zwa ntangu ya ku se confesser, nge me bongisa ntima ya nge, nge me yidika bamambu ya nge na dikanda, nge ke na kwenda libre, nge ke kufwa na kati ya kizunu. Mais si nge ke na kubumba bamambu ya nge na kati ya ntima, ya ke vandaka mpasi. Samu ti na ntangu yina lufwa, nge ke ntete moyo, mais bientôt nge kufwa. Meso ya nge me funguka na mambu yina ke de l'autre côté. Donc nge ka se tala bamambu yina bampangi yina ke moyo kwaku ke na kutala ve. E ni yina ke pesaka mpe boma. Nani ke na kuvingila nge de l'autre côté? Yina nge me kusadila luzingu ya nge. Kana nge vandi sadila Nzambi, ni ba ange ya yandi ke na kuvingila nge de l'autre côté. Kana nge vandaka ya nge na Satan, Satan mpe ke kwisa na kuvingila nge parce qu'il veut récupérer ton âme. Yandi ke zonza beto na nge me zinga kintwadi. Nge vandi serviteur ya munu, mu lenda bika nge ve nge kwenda. Ni kuna ba démon ke kwiza nwanisa. Ba démon ke kwiza nwanisa na ntangu ya lufwa. Voilà pourquoi nous devons être préparés na kuzaba mwa ndambu yinki ke na kuvingila beto de l'autre côté. Beto kuzaba wapi mutindu ya ke lutilaka. Beto lendi zaba nyonso ve. Mais quand nous sommes préparés, c'est comme si voyage nge ke na kwenda, nge me zaba ba étapes. Après bwala yayi, mu ke luta bwala yayi. Même si nge me tala ve, mais ba me zabisa nge. Après bwala yina, maza ke kuna nge ke traverser. Nge me se préparer en conséquence. Ya ke vanda ve façon mosi na muntu yina ke surpris. Yandi ke na kupamuka kaka, yandi ke na kutala maza ke kuna, mais wapi façon mu ke sala. Montagne ke kuna, wapi façon mu ke sala. C'est de ça qu'il s'agit dans la préparation à la mort. Beto bongisa bantima ya beto, beto sala bilan ya luzingu ya beto, beto me kuma na mansuka ya année ya Nzambi me pesa beto, beto zaba kuvutula matondo, mpe kubongisa mpe bantima ya beto. Bayaya, émission ya beto ya bubu yayi me manisa, yina beto me kuzonzila la crainte de la mort. Vandaka kintwadi na beno Nathalie Bwelasa, na manima ya talatala me kuvanda ya Ghislain. Mu ke na kupesa joyeux Noël na ba auditeurs nyonso ya Radio Maria. Et bonne fête ya fin d'année, bonne année déjà. Samu ti yayi ni dernier vendredi, na vendredi prochain beto ke vanda déjà na 2025. Donc, bonne fête ya beno nyonso na bamakanda ya beno. Accorde-leur, Seigneur, le repos éternel et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Amen. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. C'était l'émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa.